АЛРОСА кэтээн көрөр сэбиэтэ компания саҥа президенин кандидатуратын бигэргэттэ. Ол курдук Россия үпкэ министиэристибэтэ АЛРОСА компания президенин дуоһунаһыгар Андрей Жарков кандидатуратын көрөргө этии киллэрбитэ. Маныаха бэҕэһээ тэрилтэ кэтээн көрүүгэ сэбиэтэ сөбүлэҥин биллэрэн кинини үс сыллаах болдьоххо салайааччы дуоһунаһыгар бигэргэттэ. Бу иннинэ Андрей Жарков Гохран Россия государственнай пуондатын сыаннастарынан хаҥатыыга хайысхатын салайбыта. Маны таһынан үс сыл устата Россия биир бөдөҥ Смоленскайдааҕы Кристалл алмааһы кырыылыыр тэрилтэ дириэктэрдэрин сэбиэтин салайан кэллэ. Республика күнүн көрсө Ил Дархан Егор Борисов государственнай наҕараада туттарда. Бүгүн Бырабыыталыстыба дьиэтигэр бастыҥ үлэһиттэргэ Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ ааты иҥэрии, грамоталары гражданскай килбиэн иһин бэлиэни, наука-техника эйгэтигэр государственнай бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома буолла. Ону тэҥэ Горнай улууһун олохтооҕо, үлэ-тыыл бэтэрээнэ элбэх оҕолоох Илья Пахомовка ытык аҕа үрдүк ааты иҥэрдилэр. Эһиги ийэбит Анастасия Гаврильевна Васильева Улахан иччилээх мылаах этэ, бу олохтон букатыннаахтык барбыта, ол кини барыар дылы үһү оҕолорбут бары үөрэҕи бүтэрэннэр үлэһит буолбуттара. Онон биһиги иккиэн хомуйан оттон бу алта оҕону атахтарыгар туруоран кинилэр билигин бэйэлэрэ олохторо биэнсийэҕэ тахсан эрэллэр. Бүгүн Бырабыыталыстыба мунньаҕыттан быһа биэрии таҕыста. Санатан эттэххэ, ааспыт нэдиэлэҕэ маннык мунньахтан бастакы быһа эфир тахсан турар. Миниистирдэр кабинеттара күн устата тоҕус боппуруоһу дьүүллэстэ. Оттон 2019 сылга диэри социально-экономическай сайдыыны торумнааһын уонна бюджеккэ киирэр уларыйыылар тустарынан нэһилиэнньэ аһаҕас эфиргэ көрөр кыахтанна. Экономика миниистирэ Валерий Максимов бу сылларга үлэтэ суох киһи ахсаана элбиэҕэ диэтэ. Итиэннэ инвестиционнай бырайыактар оҥолохтунуулара салҕаныаҕа. Олох-дьаһах алын кээмэйигэр хамнас алын кээмэйин тэҥниэхтэрэ. Миниистирдэр үс сыллаах госбюджетка уларытыылары киллэрдилэр. Дохуот бу кэмҥэ сабаҕалаан 104 миллиард солкуобайынан быһылынна. Харчы тоҕуһун бырыһыана государственнай программалы үбүлээһиҥҥэ барыаҕа. Таатыл уһун киинигэр аҕам саастаах дьон иллэҥ кэмигэр дьарыктаах буолуутун тэрийэр инниттэн ааспыт сыл бүтүүтэ саха балаҕанын туппуттар. Балаҕан үлэҕэ киириэҕиттэн улууска төрүт култуура, духуобунас киининэн буолла. Олоҥхо, оһуохай киэһэлэрэ араас эриҥ дьарыктар күн аайы буолаллар сиһилии Любовь Васильева сюжетыгар. Бэтэрээннэр түмсүүлэрин нэдиэлэтэ толору. Аҕам саастаахтар күн иллэҥэ суох сылдьаллар. Билигин Кыайыы сэттэ сылын тэрээһиннэригэр бэлэмнэнэллэр. Удьурхай этно-бөлөх өссө Дьокуускайга биэс сыллааҕыта төрүттэммитэ. Манна төрүт фольклору сэҥээрээччилэр дьарыктаналлар. Салайааччы Раиса Маркова тойугу, оһуохайы таһаарыыга араас тыыныы ньыматын туһанар. Дорҕоону таһаарыы хас биирдии били буор кутун чөлүгэр түһэрэргэр эмиэ көмөлөһөрүн олох бэйэбитинэн биһи билэбит. Кэлин буолана биһи бөлөхпүтүгэр туох диагнозтаахтар кэлбиттэрэ. Кэлэн биир-икки занятие сылдьан бараннар олох арахпаттар. Тойдахына кинилэр били түөлбэлэрэ уһуктан били кистэнэ сыппыт энергиялэрэ хамсаан бэйэлэрин атыннык санананнар олох арахпакка сылдьаллар манна. Константин Иванов төрүт ырыа-тойук удьуор толорооччута буолар. Ийэтэ да ырыаһыт уонна кини уруутугар улахан олоҥхоһуттар бааллар эбит. Оҕо эрдэхпиттэн дьиэхэ көрө сылдьан олоҥхолору кырдьаҕас оҕонньоттор ыллыылларын истэр этим. Уонна кэнники улаатан баран Саха государственнай филармониятыгар үлэлии сылдьаммын онно Гаврил Колесов толорорун истэр этим. Балаҕаҥҥа удьурхайдар кэнниттэн бииртэн биир сэргэх ырыа дьиэрэйэр. Нэһилиэккэ ырыа искусствотын үрдүттэн туппут, киэҥ араҥаҕа тарҕаппыт Тааттатааҕы бэтэрээннэр хуордара нэдиэлэҕэ хаста да көрсөн, куоластарын чочуйаллар, репертуардарын кэҥэтэллэр. Манна барыта кырдьаҕастар түмсэбит. Онно буллаҕына бары пенсионердарбыт. Онно ырыа ырыа киһи олоҕун сэргэхситэр. Ырыа баара наһаа үчүгэй. Ити курдук саха балаҕаныгар сэттэ түмсүү үлэтин тэрийэр, культура салаатын сэргэ дьон сэҥээриитин спортивнай кулууптар ылаллар. Таатта улууһа төрүкүттэн дуобат, саахымат өй оонньууларын өрө туппут оройуон. Онон 2003 сыллаахха тэриллибит улуустааҕы дуобат, саахымат кулуубун чилиэттэрэ балаҕаҥҥа бириэмэлэрин дуоһуйа атаараллар. Аан дойду таһымыгар тахсар кыахтаахпыт диэн мин өйдүүбүн. Туоҕа диэтэххинэ бу Саахымат сүүстэн саха государство федерациялаах. Наһаа киэҥ географиялаах. Алгысчыт Уйбаан Унаарап бэтэрээннэр бары саҕалааһыҥҥа көхтөрүн өйүүр уонна кинилэр ыҥырыыларын быһа гыммакка алгыс сиэрин туомун ыытар. Оҕолор билигин арыый эдэргэн сэргэхситтилэр. Сэргэхситэй моҕол. Уонна то уопсайынан ыччат кырдьаҕас киһи манна элбэх. Инньэ гынан. Бу түмсүүлэр бүгүн балайахтар дөссө буолны буолааччы. Саҥа балаҕан чиҥ тутуулаах буоларын бигэргэттэ. Быйылгы кыстыгы кырдьаҕастар сылаастык атаардылар. Онон салайааччы Карл Христофоров эрэх санаалаах, балаҕан тиэргэнин тупсарыыга былааннара элбэх. Уһайбабытыгар үүнээйи үүннэриэхпит, оҕуруот олордуохпут, куукуна тутар ханаллаахпыт. Любовь Васильева, Станислав Никифоров, Саха телевидениета, Таатта, Дьокуускай. Тиэтэйиҥ да дьону күллэриэҥ диэн ньуучча өс хоһооно бар. Омуннаах Уйбаан киһи эрэ сонньуйуох быһыытын кэпсиир көрүдьүөстээх түгэннэрин Былатын Уйунскай аатынан Саха театрын сыанатыгар төрдүс төгүлүн саҥаттан туруоран көрдөрөллөр. Комедияны 1925 сыллаахха саха классига Николай Неустроев суруйбута. Сыанаҕа тиэтэйбити испэктээкил быһыытынан аан бастаан тоҕуһун сыл аннараа өттүгэр туруорбуттар. Ол кэннэ алтыону сэттиону сылларга тахса сылдьыбыта уонна бу кэнники Баһылай Фомин үлэлэспитэ. Ол кэннэ оонньууну сөргүтэн көрөөччүгэ таһаарыахха диэн санааттан Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Дмитрий Михайлов ылсан сүрэхтээтэ. Бу кини режиссер быһыытынан иккис үлэтэ. Сүрүн оруолу Роман Дорофеев толорор. Тиэтэйбити буоллаҕына гастролга үрдэһэ ол иннигэр буоллаҕына репетициялээн бараммыт бэрт суһаллык хомунан бараммыт ити Сэбиэскэй армия күнүн кэнниттэн сүүрбэ түөрт чыыһылаҕа айаннаабыппыт. Гастрол кэнниттэн кэлэммит бу улахан сыанаҕа Руслан Тарковскай кыратык эбэн бу кини көннөрөн биэрэн бу спектакльбит дьэ тахсан бу дьон көрүүтүгэр таҕыстаҕа диэххэ. Аан талҕа Елена Слепцова Курсуннаах итинник ааттаах историческай романын тула кэпсэтиигэ бүгүн Национальнай библиотекаҕа үгүс киһи муһунна. Суруйааччы олоҕун 12 сылын анаабыт улахан айымньытын ис хоһооно уонна литература сайдыытыгар көрүүлэрэ бу туһунан биһиги корреспондеммыт Елена Аммосова талааннаах суруйааччыттан тус бэйэтиттэн туоһуласта. Поэтическай айымньыттан саҕалаан проза киэҥ толоонугар хоннохтоохтук историяны дьиҥ кырдьыгынан сурукка тиһэн, Аан талҕа романы суруйууга Елена Слепцова-Куорсуннаах олоҕун 12 сылын анаата. Арааһа оннук буолуохтааҕа да буолуо. Бүтүн норуот олоҕун тосту уларыппыт сүүрбэһис, хараҥа былыт кэриэтэ сабардаабыт отутус сыллар. Онно дьон дьылҕата умнуллубат иэдээнэ. Урукку үгэс курдук буолан хаалбыт олох уларыйыыта иһин биир общество ханнык баҕарар араҥатыгар наһаа ыарыылаах буолар буоллаҕа дии да ол көстөр манна кини үчүгэй да өрүттэрэ мөкү да өрүттэрэ онно биһиги оттон интеллигенциябыт саҥа саҥа үөскээн испит интеллигенциябыт оруола көстөр бу историческай быһылааннарга буолар. Айар абылаҥ, суруйар талаан уонна уопсай күүс. Айымньы аатын толкуйдааһыныгар тиийэ бу үс сүрүн өрүт холбоһуута биллэр оруоллаах. Бастаан Баһылай, ол кэннэ Будулҕан, Ала Булкун, Дьэ уонна роман дьиҥнээх аата үөскээн тахсар. Платон Алексеевич Ойуунскай олоҥхотун көрө олороммун онтон дьэ булан ыллым ээ. Арҕаа халлаан анныттан аан талҕа таҥнары сатыылаан түспүтэ диэн. Ол аан талҕа диэн космическай тыал эбит, үөһэ куйаар тыала. Чахчы даҕаны бу революция эмиэ оччотооҕу олох укулаатын уларытар курдук күүскэ аан талҕа курдук кэлэн түспүт эбит диэн санааттан ити аан талҕа диэн ааттанан тахсыбыта. Куорсуннаах романы суруйар кэмигэр элбэхтэ архыыпка үлэлээтэ. Бэл диэтэр, репрессия хабыр тыына ааспыт Соловки арыытыгар Архангельскайынан, Карелиянан тиийэ айаннаабыта. Онно барытыгар учуонайдар, историктар, суруйааччылар көмө-тирэх буолбуттарыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын диэн этэр. Историяны улахан бу Россия үрдүгэр буолбут дьалхаан Саха сиригэр хайдах дьайбытын семейнай драма нөҥүө көрдөрөөһүн. Бу уопсайынан олох саҥа сүүрээн саха литературатыгар. Дьиктитэ диэн Аан талҕа роман суруллар кэмигэр элбэх аргыс айымньы таҕыста. Бу 12 кинигэ эмиэ ураты ис хоһоонноохтор, кэрэхсэбиллээх хоһооннор, кэпсээннэр, сэһэннэр. Сюжетнай даҕаны араас түһүмэхтэри хатаан аттарыытааҥына барыта хайдах эрэ ис киирбэх киһи аахтар ааҕа олоруох курдук. История олох, онтон ону хайдах баарынан тиэрдии суруйааччы биир эмиэ үрдүк анала. Елена Слепцова куорсуннаах улахан соругун дьоһуннаахтык толорон, айымньылаах үлэ киэҥ куйаарынан салгыы айанныыр. Онтон ол түмүгэ кумааҕыга түһэн, бүгүҥҥү көрсүһүү курдук үгүс киһини түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.